jotno khulumkha tei ang puilano hambai maya faro same production YouTube channel no chungno omhai kaham opportunity rema bagui chini sakni muchungmano chungno phunukmani jora rema bagui tei hambai maya faro ana support khainai ana boot khainai ani dol tei ani mari kising song tei ani mwnai song no ang belai kheno hambai maya faro norokni hamjakma bai norokni boot rema bai ang tini third round no tikikha tei ang koina muchungo norok hai khe ano hamjakmung nui tongdi norokni support phunukdi ano tei ang kha khayo norok support khaimani nokni hamjakmano manui ang late wngano hnai ang tabuk third round ni same production ni owner chini dara bo chungno gan rohorjak tei ang tabo gan no rojabna thangui tongo hamjago hanai khana chirui phunogui mankhlai jadu phunogui rwkhamu nini yaksio ani yaksi khebui nono tondrnai ani logi logi nungno ani hamjakma nungno ani langma ang bahai tongnai nungkwrui khe nono se angbo kubui hamjago nono karui ani khale kebono naya nono se angbo kubui hamjago nono karui ani khale kebono naya hambai